Jo, Del me zarakhav tume, te aven baxtale. Del tume o Del but baxt, loš taj voja taj sogodi žene kon si pe gado live. De idinti angla godo kerdem ek live karing o Maček, taj kerdas muve mange parpale, taj das armaja, ok te žuvav man opre, ok te peras o čačimo. Mangav tume, kiden tume, de maj but žene trubul kado te šunen taj te žanen. Ale anglal ma phenav tumenge, aldi tume o Del, o Rom. Pale pilas la, pale i račija, au. Taj pale žal lesko dilimo, sar so žanen la sako jekh. Sostar te tras o či vorbis? So? Šores la angunes ande tute. Taj atunči avel sa o dilimo anda tute, taj des tu armaja. Te marel man o Del taj vi more šave. Taj man si armaja, tut naj, luma them žanel kado. Normalne banges des tu armaja. Originalno banges des tu armaja. Ale mangav tume, kiden tume, aldi tume o Del, taj phenov tumenge so kerel. Aba hučildas peske nano paramančeste, si les hovli mansa ačares. Taj aba o Mač, o nano paramančo maj lašo, taj igen mišto phendas, taj igen mišto kerdas godi kris, papa Mač. Taj vo sas o zrajca so phelas naj kadi. Nano paramanč, ma ča mange. Kerel pe feri taj kamel te bolkerel la luma thema. Feri kana vigodno leske kamel tume. Šunes? Feri kana vigodno leske, atunči kamel tume. De kade kana či sere šura taj e vorbi, ke ši marel, ke ši pusinkerel. Kade baro huhavno Romi. Šunen? No, phenav tumenge, kiden tume, aldi tume o Del, da tumare šaven. Feri, či lav leske bareske, pilas leske pale mato, tani račija, o manuš sa dilimo vorbil. Či vorbil godo so trobul, taj sa but huhavne vorbi. Šuda sa ande kadi vorba so idinti sas les. No šunen. I angluni. I angluni. Phenav tumenge, na vorbinen kana vorbinav. I angluni pe sos. Phenav tumenge so aba huhav kerdas. De vo mindžarlas sama ande lila. Taj vo mindžar dikhlas ande lila de o Versace perel ando bajo, taj lesko o bajo. Huhavel, mure šave, te merel utan kote sas. Me sa so phenav tumenge, me sa si ma švjatki pe kado. Na vorbasa, me švjatkonca, sako falo so phenov me tumenge. Švjatkonca, so varikon aver phenela tumenge, čačimo i kadi sa so me phenav. Kana lilem taj jutindem, kote sas o utan. Andi bol tani bari leste. Taj vo phenela kari mindžarlas sam, huhavel, mure šave, te merel po trito džis. Te sas inke pomolime. Pa Versace ok perel pe vajneja, či naj lila inke vo či dikhlas. Vo gule, šunes, vo lilas, romale, phenav tumenge, be lesko lažavo. Las mindžar, pušen utanostar, te marel tut o Del utan. Taj vi mure dade, taj mure šavura te meren, taj mure vnučki te meren. Te na naj čačo gado so phenav, šu tut opre, de te si čačo, či trubus opre te šos tu, hačardi i buči. Ale če šavura te meren, taj vi če vnučki, taj vi mure. Si te peres o čačimo, te dikhes te huhavno i gado Rom. Aneta Popelička. Šunen, kado birindas te phenel. Po džongo kana avav me taj o Cigno taj o Baba ačhande. Te avas pala love so trubun te kiden. Taj kide aba javera žene e love. Taj ačhilas inke o utan te počinel kote von, taj las vo te začnil mindžar te huhavkerel mure stilpos, mure babačes, si bajo anda kado, ande purindas les o nega, o nanoš. Taj akani bajo si les, vi leske šaves, rodinoj, Taj karadoja kanik. Taj vo Ibn Arađi našti počinel, de leske šave si bajo. No, kadisa so phendas taj pe sos me holailem, kote taj gilem tar. Pe kadi, de me phendem leske feri parpale. Jo, te si kadi. Anes amenge lila, vorta lesko kerav. Anes amenge lila te si les bajo e babače, če šaves, anda gado. Leske či pejlas mišto minđa akana e lila phendem. Vo phendas aj skor mangel tumendar lila. No phendem leske, tu mindik manges. Čaličas taj luma them džanel tu pe kado. Pe kadi holi pejlas mange, me phendem leske, aba tu rodes. Taj lem taj pušlem leske maj pašendar. Aba čoral pa telefono. Vika, phenav vi o anav, man si šaš jatki pe kado. O Kamado, lesko žamutro, o Tuta, taj vi o Utanostar pušlem. Šavale, phenav. Sa asti Karadžolo, baba, o babačo, Stilpo, si les bajorava, variso, šanen tume variso. Taj len taj phenen mange niči tu piro akanik šunen so phenel mange o Maček, kote andi bari bolta. Rodelas peske aba variso sar so žanen les. Vo javel leske feri love, si te počil, ašta rodav aba variso avri, ale huhaimasa žal. Šunes, e huhaimasa. Taj po konco, so lahardem angla golo pe muro live. Po konco das pe ando vas, muro babaš te merel, o Guguto te murdarel, pe po trito džis. Das pe ando vas ale voj, no na maj feder te mukes kadi apis si e babačes bajo, počindone avera tuke, dikhes. No kačaren ma, romale, inke jev kar phenav. Kadisas taj na so kerel pe godžaver. De vo minđar la sama. De varikasko bajo taj na kodo či počin. Varikas trubul po trin, po štar kurke vaj šon. Te gindol pe kana voj ande ek sekunda. No naj, ande ek sekunda žanes so žanel. Žanes so žanes, Maček, te huhavkeres. Taj luma them džanel tut. Taj inke akanik mato san. I kadisa o dilimo vorbindan. I tu to sprava, romale. Phendas taj šudas pe mange, das pe, phendas te dav ma armaja. Pe mure šavura, taj pe ikredo muro nipo. Ok, perel pe o babač muro phral. Pa niga te počil huhavkerel vi kodo, phenav tumenge sostar, romale, pale šijatki si ma. Pale te mere mure šavura. Ašta me gindi sas vi o phuro kote. Kana gilam andi Vroclav. O nano Ježi čupirla, nikrisas. So žalas i vorba, pa kuko šavo ašta, anda Alton, sar bužal e kirve, sar bužal o kirvo, Jagelo. Pa kirvo Jagelo sas, taj kide pe kote. Taj sas maj but žine kote. Pravi, phenav tumenge kadisana, letko tranda žine sas. Šunen, letko tranda žine sas. Taj lilas kote inke, taj voj phenel. Vo phenel, taj man del armaja, vo phenel. De či sosko počin či avla. Ok vo te počil o babač muro phral. Me či avena e Rom te kidas ame taj te keras apalacija. O Mačuš čak phendas te kidel pe, na? So? O Mačuš, lesko kuzino. E nano Lelekosko phendas so kidela po aver kurke. Na kado kani, ne, ne, kako maj purani sprava me phenav. Maj purani sprava. Taj lilas voj taj phendas. No muro sastivo te na dikhav taj mure vnučkonge. Či soske love akani taj ke babač taj iraneje. Me či avla apalacija. Taj andas inko babač muro phral. Vi lila. Taj lile taj gindele vi kote. Kote si ma pale šijatki. Maček, kaj huhavkeres e luma. Aj tu huhavno san ando bužanglimo. Šun. Huhavkeres, me či naj tutke dosta. Inke jekh pale phenav tuke. Me či žanav, vi me sim ande mure berš. Pala muro trumude ma as te žanav, o tu kersas pačiva amare phure romenge. Či šundem ma, či dikhlem me kodo. Trumude ma as. Trumude ma as te dikhas ame kado. Te lasa ama, de čak vi ame či sam koj terne. Vi te samas po 10-enge, 15-enge, taj sas serlo manuš. Šuhana, či žanas či kado. Taj keres tu, vi kadi xuxav nan. Akana kava pi aver. Tu phenes amenge, de ame samas ande draba, faj ma arači. Jaj mo, a če šave i drabara, i Luba Tremčaneli. Ti lajla čiro purisavri. Kado trubul tut. Kave te šol pe varikon pale. Opre te marel les o dil, ok te žan na de naj o babač lesko stilpo taj leske šave. Ok naj drabara, te šol pe opre. Dikhen so kerava karike ma če kosa. Sikavav tumenge o čačimo sar žal. Dikho pale, nove utanos mangle mangules, pa kuki sprava kanik pale. Taj te šol pe opre, koj žanel pe mure pej ma vate mure phral. Te ame drabara sam. Jekh te birel te šol pe. Kadi i duto. Romale, me tolmačidem tumenge de me lem sama kadale mačekos, de vo vazdas e Morinkas opre. Šunes, dikhlan sar so phendas. Ok, o babač na lenđil pe te del leske love e mačekos. Taj vo kerdas i apelacija. O babač leste taj vo phenel nije. Vo phenel niči. No dikhen sar te xuxav kerel taj so žal leske. Šunes, taj kadalasa, te tu pača šun maček, te marel man o dil, taj vi mure šavura te merel. Te na dikha muro sastimo. Na ok me te phenav, vaj andi xoli. But, but Rom, ok či biriv te ginav le keši, no kade i tama armaja. Taj pe mure šavura, taj vi tume romale. De sakon žanel tu de tu či počinkeres. Taj na a te merna. Taj te anda ča, taj tu či počines sa taj kersa. Naj kade. Naj kade. Či počis de na hal so san ande tute. Kadi phen. Taj te marel man o dil sar so phenav. Taj te murdare tume kon dikhel, či tama ferenaja. Žanen tume de o maček. O maček, de ok či počinkerel pe peske bajora taj leske šavenge, žanen tume kado. No dil te žutil tume, te aven bahtale. Dikhes, manca lan tut, aj šun e čače manušesa, či žasa avri. Tu maček, trubus te xuxav keres e manušen. Me či trubunav te xuxav kerav, phenav tuke sostar. De me phenav muro čačimo. Taj me či biriv te xuxadžubav ando čačimo. Kuko, kon rodel o xuxajmo, gindol pe sar te phenav, so te kerav. Ale mindig vorba rakhu leske. Šunes, kadalasa, te ile bešen tumenge. Taj akani tu phendan. Kriz kames te keres. Jo, te aves Rom. Rom te aves če kumpanjasa. Te aves kate. Te aves Rom, ale xilesa. Andi. Jo. Eta dik keši žene. Dik so deskirinen. Tarmaja demle. Ok jo, či počinkeres. Pindžardo san. Maček pindžardo, kodo kames te garaves. Distantilo kames te keres anda manuša. Aj šaj keres anda mande, anda varikas. Ale incredelo ma kames te xuxav keres. Čexo, ungro, švedo, polska, sako jekh žanel pa tute. Taj kames te keres tut, te o maj sudo tapis ko džaveres vorbis. Xuxavno san, taj ke pašes, či lav tuke gen bareske de mato san pale. Andi čiračija, či žanes so vorbis, so keres. Šunes, ando čačimo sam, tu vazdan ampe amende e Morinkas. Taj tu kerdan kado, alo povedžalo san. Phenav tuke, varikon te bešela. Phanglimo. Varikon te jutila ande špiti. More šavora, te merel po trito džes. De sa tu san o poverđanlo. Ži katar, puna ži ando šero, kodo phenav tuke. Da čenge dino tuke šohara. Aj na dosta so keres amenge, inke aves te huhav keres pašes, da te keres, jono či žala kado, tuke kadi letko. Taj šuna kani. O kopači tu šindan tela tute. Phenav tuke sostar. Tu phendan akani o Versace. Dok lesko o bajo, taj vo si te serdvedil pesko bajo. Kadej, a kerdam kadej. Na kani maček. Te počines tu čiro bajo ande kado so si. So o babač, čiro stilpo. Phandadas a ša, rakle kaj romnje 1 miliomo taj 200. Šunes, kodo čiro bajo. Tume phandaden le. Sar so tu keres kadej, parpale jutil tu ta parpale kado akani. Akani, a mura, so line latar e luve. Taj počinkerde karinge 90.000. Akani, kadej lašo te aves vi tu, sar vi o Versace so počinkerdas. Šundan, kadi akani pej tute ašola. Ale rakhesa tu pale variso. Me či varikon murdarela tut. Atunči pača avla, pača mange. De či bil tutar konik te lel e grošo kanči. Ta akani, inke jekh phenav. I maj bari. Igen baro čorro huhavno manuš sam. Romale, te marel man o Del taj vi mure šavoren. Te na dikhav lengo sastimo. Manca lo voj, kado maček, kate andi Poznanja, pe mermunci, taj paša mure dadesko bar sim kote, tal jertvo muro dad. Taj lel, taj avel kadi vorba ande, de o kadenas e šave e love, so kidenas mindik. Sa so kidenas, taj avenas e love, taj dasas kaje rom, kodela rom ka lenge fiškaroša. Birindas te huhav kerel akani, a fere 60.000 džanen, a 130 kale, šun. Kote te marel man o Del taj vi mure šavoren. Vo taj phendas. Na vo či phendas šohana pej amende. Ne je vo pačal, taj inke voj a kozilas. A pej leste perla vi kadej. Vi kadej, avel muro dad pala tute, tasavel tut kote de paša muro dad sanas. Ale či avla voj, e čorre tasavena tu ka huhav keres, kadej žungales. Tu taj dan racija pe kado, de ame či garadam či soske love anda kodo. Taj inke tu phendan, taj vi ame phendam kado. Vi me taj vi o barar. Taj kontromala inke jekh varikon te phenel. Žanel kado vi o Fila. Pa kado pale švjatki si ma. Sa švjatkonca me žav, či žav me feri če huhajimasa. Sa švjatkonca žav. Taj e Fila žanel de vi leske kerdam inke live kote. Taj lam taj phendam. Taj so lahardam ame me taj vi o baran angla mure dadesko bar. Taj vazdam e vas opre. Žungales de e grošo či lam anda kodala love. Vaj te garadam, vaj variso. Phendem inke faj ma inke maj but anda mure šaj gile. 500 vaj maj but. Či žanav. Ale šohana maj but ong man te ašile. Taj phendan tu maček. Jo žanav Iran. O marel o Del te pekele. Dikh so phenenas pe tu. Taj me žanos čorrimo de tu phenes kado taj tu keres la. Sar avel avri o džadžimo, dikh. Dikhen sar avel avri pej tute. Sar avel avri pej tumende kado. De normalne sar biris te huhav keres. O baran taj me inke kote pe mermunci phendam. Taj dam ame armaja. Taj tu phensas. Ne čačes. Niči. Akani kodala armaja pej tu si te peren. Šunes, de angla tute dam ame armaja. Či žanos de kecamo čorro san. So žas angle inke maj čorro žas. Vi tu žas. Taj ke tu eke angla tute da mame armai. Voi e batusan e bangi armai. Sa pe mule rom. Pe mule rom kako taj kako. Kako kerdas taj kako. Kodola sa mule. O nano pika, o nano mačo mulas, o malas mulas, sa pe mule rom. Sa pe mule rom, čale. Sa huhave tute mula, avri, vi kadi mulenca trais. Taj kakari, pa nano pika, pa nano pika pale huhav keres. O čačimos, ja pendev tuke, vo vazdas e Monikas. Čaka čarde. Šun, ašta mek tama. Pa nano pika pale. Aj romale, aj sostar ašila na tuči ma ček, 3 berš ma kerdo. Romale pale šljatki si ma pe kado. I luma tem džanel. 3 berš ašilas ma kerdo. Anda lov. Te kamlas peski apalacija te kerel taj či kerelas. Karing o nano bačko. Či kerelas, de džanelas vi stil. Taj birindas čorre romen anda Wrocław. Te inkrel le vi vo pesa 3 berš. Romale, aj te caveles dulmutru mundon. Aj Wrocław andi bulte rugi laba. Te penen leske, aj ži kana ašuvasa. Aj ži kana, ži kana te lišinas, ame ma kerde te ašuvas pala tute. Taj sostar či keres ši apalacija. Šunes, taj ašile e rom pala leste. Šunes, pala leste de voi pale šparindas peske love. Kana nas les veše. Penav tumenge, romale, so keržilas pe. Kana nas les veše te lel taj vorbinel voi e nano bačkosa. Taj lel, taj šuvavel e nano bačkos, te na holevos nano bačko, ka penav tuke kadi vorba ka džal kadi. Šunes, de džanav koč aver rom san, te penav. Ale birindas e nano bačkos te dilarel, o čorro rom te šol pe opre po live, taj te penel, romale, i apalacija aba man či trubul, muro kuzinoj. Muro kuzino taj aba ga, taj aba mištoj. Šunes, no so ame gindosajlam. Okej, ašta, ašta. Ašta, ašta, ava pi vorba ti kade pistra muri vorba baran. Kade, so ame gindosajlem, o nano bačko kerdas pe lesa, das les, džanol pe ma majcera, ale das les. Taj mišto panda disprava. Pala kodo, kana avel o nano bačko. Taj šuna pale hal pe, pale naj mišto de leske love naj. Aj pučde maj, sar, nano bačko, čak kerdan tu, na? Aj ka kerde ma, aj tu kerdan kado, po live šundan tut, de tu gata, če kuzinosa zaraftindan. Taj dan tu amenge armaja, či das tut. Pačas tut, nano. Taj kade, dikhes, kadelaj leske huhaimata, pale šljatki si pe kodo. Romale, sa so me vorbi, sa so me vorbinav, sa šljatkenca vorbindem. Sa si cojge pe kado. Te mere mure šavora. Sa huhaven pe leste, jo. Sa dilajle, pustisajlas, taj kerel pe akari karing o nano paramač, pale lačo, čačimo pelas, taj kako, taj kuko. Aj so vorbisas mange pala leste. Pen kadi maj feder, čorimo. Pen tu kadi maj feder. Ja? Maj feder kadi po vorbin taj na ker tu kodo so či san. Jo, pirindav vi kado te peres kaje, 100 30 karate. Te pe, taj anda leste tama armaja. Tama šavora pe sa. Taj ke vi vo pendas, taj ke vo pendas. Kon penla kodola armaja te peren pe leste. Akari peren pe leste. Akari pe le. Ja. Aj akari, šun baran, po live, pe tu feriče po live, vo džanes sostar, de či sa nas rače, kote, aj tavila nas, kote ni tu kupa nas les. Penav tumenge, šunes, de nas kote, te o baran, ke opre oplavela tume te kamel. Šunen, šunen, e Julija ašilas kade, ale tu manglan kris te keras, rav te aves. Te šos tu manca andi kris. Te šos tu. Šun. Pasos, pasos. Jo, jo. Te mere mure šave. Te mere mure šave. Mišto phendan, dilimo sas. De darandan taj angla te keras kado. Či kaj, ame šoha na či kerasas kado. Feri lišinasas, kučinasas. Ala de nervi, da, da, ja. Jo, taj birinen lenge kado čorlimo te inkrel paša leste. Šunes, no kadi sas i čači romale, kerlas pe o Maček. De vuj kova, aj džanes so kamos te kera pale leske niposke. O Morinka lesko nipo. Me i vi ande kadala buča kamos te kerav leske mištimo. Aš kade te čorivanese o šavo kote kako. Džanel vi o palešija. A ko phendas de phendan tu, te počinen 18 žene ande babačeski kurva šavo. Aj so boldel, aj vo kerdas e Krišna, leso mirmo. Aj phenav, aj vo kerdas e Krišna. Aj nas anda kodoj 18, so tribunas po kezero so kamesas te keres, nas anda kodo. Anda kako sas, anda 18. So čhurdas, so čhurdas, aj kado. Soskar boldel, Polkerel pesko šero avri. Šunen, taj huhavnoj, šunen. Dikhen, šun, pale šviatko si ma, pa Morinka, si o Bogaj. Pušen pale lestar. O Bogaj lala mačkako. Pušena so phendam, so kamasas te keras te mištimo. Kaj lesko nipo o Morinka. Phendam. Bogaj, taj vo mange, taj kova. Kam vorbinas e ni kodole 18 ženenge. Naj koj bare love te šudena varikon sakone kezero. Taj si pača, taj si vi les, taj mištoj. Džanes so, me phendem e Bogajeske. Naj vorba Bogaj, ker o mištimo, ka birines i pača te keres. Kote maj federi sar vi e Kris. Kaj i pača kote vi o Del žutil. Šunes, taj lilas o Bogaj. Taj de ma armaja, pa muri rig, so perene 18 žene so si ande. Zalatinav le, de vorbinov lenca taj či avla. Feri, vi e Bogajeske phenav. Feri o Maček pale faj ma, či džanes so kerel mindik anda groši. Džanasas tu kado. Taj kerdan anda Morinkas. Khaladan tu e Morinkas. Dilardan les avri. Dilardan les. Aj, Babiš, o, Babiš. Babiš, šuden Babiš. Šuden. Do kodoj, kado, vi kado, o Lašimo, phendas kodoj o rom. Aj vi kodo, ale 20 marki te manges ingres e šavuren ande kirčima, ta tu či po 20 marki te manges lenda. Ando Hamburg. Ando Hamburg, pale šviatki si kote. Araken vuj. Aven de, džas tar vuj ando Steakhouse. Ma, aven, aven tar, de, e šave. De mindik. Ale von mangena leske, angla ko mindik. De, ta džan. Kade šavura ternimata, varico kote po 16. A jekh činana si te las peske 20 euro e marki, unžule te merav taj de murda sar so šundem. Ando la baro ladžavo. Ando ladžavo. Ando kodole šavuren taj sas le respekt. Ando ladžavo te lel peske 20 marki, unžule taj te šuvel. Taj le, taj akarel le romale ande kirčima. Taj kane ternimata kote. Kana trubundas te marel man o Del. Ale vo delen, šudas sakon po 20. Halo ladžavo čo muj. Taj šavuren kodole nas. Taj nas te koj lovura. Šunes. Taj agile varico čural penen. Ki denas vi varikastar, kas nas te len peske 20, ando ladžavo te den tute. No kadi čači romale. Sa džanen, inkre do luma te džanen. Romale. Aj kodole sa perada sa. Šaj si kodžaver. Naj vorba. Ando te marel man o Del. Te merav trisi. Penozio, naj. Šaj si kodžaver, ale sa peravel. Sa peravel kodolesta. Šaj si kodžaver. Šaj uravel pe, šaj si užo. Ale kodi maj melali. Kana či bires ek paji te. Bravo. Tu Maček. Phendem tuke. Na phira baba gada, uže. Tuke či pasolin. Či pasolin tuke, pača mange. Sar so sanke, savo skira. Taj čorimo anda love. Trubusas mi purane gada. Mai feder pasulil. Mai feder pasulil tuke, vorta godo si. Šun, kad kaj mizis a bis milioneri, ale či has te čhipes anda lende. Taj les ale tusa. Taj kanikaske či manges. Taj tu manglan e hirše romenge. Te marel man o Del. Andi Belgia. Andi Belgia. Ja, džađe bara te mere muro dad. Čači ma. Konjakor andi Belgia si rovte. Taj kodo pomolila. Eke romenge, vo mangla, taj vo kerda. Aj normal. Jo, de kana či džanel, čuana či kerel, sar te na pomolinel. No šun mače. Šun mače. Šude man opre tuke, šunes, hororovo, taj tu na phen mange, šunes, de me čačo sim, taj tu huhavno. Me lovaro sim, ale tu senundo taj čorro san. Šundan kadi, i kadi čači, taj na paruvker, taj ker tu lašo, paša varikase taj keres. Šunes, identitet, šundan so phendas, aj o nano paramač, ništo so phenlas, taj so kerlas. Sirdel pe sar žukela. Sirdel pe, sirdel tu sar ek žukel. Savri šundan tu. Ka godi. Sostar naj tu pačiv. Sostar rodino san ka godi. A vi kotar. Vi kotar. Avri žastar, na pa butes. Sar mušol o Romo puro. O nano Ježi vivo, na pa butes. Me o Tanoske phendem te marel man o Del taj vi mure šavura. O Tan. Na igen but le tu lesa, te tu ko džaver Rom san. Pala leste musajvosa. Musajvosa pala leste so kerel peske čoribata, peske dilimata. Meken les kote peske korkori te avel. De či na ležil pe leske varikaste te avel. Sar so sa šudino avri, kade i trubul maj dur. No, taj avel amenge. No šunden romale sa so phendem. Sa šratkenca taj dem le almaja te na naj kadi te šon pe opre. Šunes, te huhadem te šon opre. Te nane kadi te ašol pe i tute. Maček. Šunes, huhavna. Či žanca so te keres. Eta, aj sa dro so san me či pe, me vi pe čobral o babač. Godoj o Rom. Te meravno. Godoj čačoj. Čači ma sa so si te phenel, phenel. Taj luma ten kamel les. Diklan, katar godi kreditema. Akardoj, sostar gindis tu? Aj vi ame, anda či sprava, feri les te vručindam ame. Taj vi vo phendas, mure šavura te merel, pale či huhavav. Kodo phendas mange, a Iran. Džanes so phende mange? O Tista aver bajo si tume lenca. Okej, e Versace. O Tista aver bajo, ne je phenav nano babač. Sa kadala je 18 žene. Taj phenel mange taj hučinel pe širesa, jaj tate vuj. Dikes, kadala je huhavne manuša. No, taj te na paďo šoana nano babač anda leste. Tut me laj čobrali džanav. Či phenav variso, te holajvos pe iliso, Del te rakhel li. Ne, ale, na le tu pala leste, de tu mišto žas, taj ke peravesa tu pala leste te le či trobul. Sa taj avesa taj ka aver naj normal. No. Jo. Jo, taj engedin, nano babač, te merav. Te marel man, na, pa nano babač mange, te merav. Ne, je, či nande muro gindo nas pa tumende, taj pe ingredi fardeši. Te mere mure šavura, feri pe ileste. Pe ileste, pe leske šave, kodela so žan mange kontra. Feri pe kodela žene. Avera ne, o Del te žutil le. A vi me kotar sim. So katar taj šudama, mura datar. Naštik. No, anda godo. Taj mangav tut. Šun. Šohana mure dake maček. Aba kirve te na phenes. De či phenela tuke muri dej šohana maj but. Šundan, taj žatar taj pusti tu maj fede. Ale inkrama pe Krist, av kate. Av, amai, amai, avav te marel man odir. Taj ni mure šamuren. Avav kote. No. Te si rom te kerel kris. Te ker kris. Či džanav, marko baba, so džan leske. De, me kerel kris, de. Jo, avav te marel man odir, taj ni mure šamuren. No. Ale te na avel pale ek žino, taj te na lel peske čhaven. Te na aves ek žino, jo. Mindik ek žino aves. Te na. Ek žino aves mindik pe krisa. De puro sa taj či marel. Šoha naj les pe krisa. Šoha te marel. Te na marel les, te merav. Jo, te marel. Specijalno ek žino avel taj apis či marna ma ke puro si. Aj na phenel peske šave, ke phenel leske šave, sa te. 10 mar džilona ba, na feri amendar, vi avere manušena. Jo. Bužanglo san, ek žino aves. Jo. Specijalno taj šaven kere me ke so te na mardžon. Šun. Te aves, si te aves sa inkredi če šavenca. Šundan. Ke ame či maras tut. De korkoris tut ame či maras. De me či trobuv tut. Me. Šundan, de za puro san tu mange. Paša mande te šos tut. No, te ile beš tuke, šundan, phandav čo muj maj feder, taj maj feder avla tuke kate. Šundan, tu huhavna. 20 mark. 20 euro, 20 mark. Šuden po 20. Šuden po 20, šuden. Ker pe ende. Šuden po 20. Šuden po 20.